Halo teman-teman, seperti biasa di video kali ini aku bakalan share ke kalian ide cemilan yang enak. Nah, buat kalian yang penasaran dengan resep dan cara pembuatannya, tinggal ditonton aja yuk videonya dari awal sampai akhir biar gak tinggalan step by stepnya. Nah untuk bahan yang pertama di sini aku siapkan 200 gram daging ayam. Untuk kulit dimsumnya ini aku beli secara online teman-teman. Buat kalian yang pengen beli nanti bakalan aku cantumin linknya di description box. Nah untuk kualitas dan rasanya sendiri ini enak banget dan aku juga pengen beli lagi untuk kulit dimsumnya. Nah untuk bumbunya aku cuman pakai kaldu bubuk sama merica bubuk teman-teman. Untuk bawangnya aku pakai daun bawang sama satu siung bawang putih yang udah aku goreng Untuk tepung kancinya aku pakai 5 sendok makan Untuk airnya ini aku sediakan dulu sebanyak satu cangkir ukuran sedang di step berikutnya, di sini aku bakalan haluskan daging ayamnya ini sama bawang putih gorengnya ini dengan memakai blender. Ini daging ayamnya udah aku selesai haluskan teman-teman Untuk teksturnya ini beneran lembut banget ya Udah benar-benar halus Nah kita langsung pindahkan aja daging ayamnya ke dalam mangkuk Ini aku langsung masukkan aja untuk tepung kanjinya Nah sama daun bawangnya juga aku masukin aja sekarang Nah untuk daun bawangnya ini aku goreng dulu tadi sebentar teman-teman Biar rasanya gak terlalu mentah di lidah Nah untuk penggunaan merica bubuknya aku pakai satu saset Nah untuk Royco bubuknya ini aku pakai kurang lebih 1 sendok teh ya Kalian bisa sesuaikan lagi aja dengan kebutuhan kalian Ini kita tinggal aduk-aduk aja teman-teman adonannya sampai benar-benar merata Nah ini adonannya kalau udah lama diaduk-aduk jadi hasilnya bakalan kayak gini Nah, sekarang aku bakalan bawa satu kulit dimsumnya dan aku kasih air untuk bagian ujungnya, teman-teman. Terus, kalian tinggal bawa aja kurang lebih setengah sendok makan ya, adonan daging yang udah dihaluskannya itu ke dalam ataupun ke atas kulit dimsumnya. Lalu, kalian tinggal bawa satu lapis lagi, kulit dimsumnya kalian tekan-tekan, dan kasih air bagian ujungnya ini. Lalu, untuk bagian ujungnya ini, kalian lipat kayak gini. Nah, pokoknya kalian tinggal tekan-tekan kayak gini ya, biar um, si kulit dimsumnya ini diem kalian lakukan aja hal yang sama ke semua kulit dimsumnya. Nah, ini hasil dari dimsum yang udah aku bikin barusan, teman-teman. Jadi, sekarang kita tinggal langsung kukus aja. Di sini aku bakalan kukus kurang lebih selama 10 sampai 20 menit ya. Nah, ini hasilnya udah bener-bener mateng jadi kita langsung angkat aja di modifikasinya <laughs> Nah dimsumnya udah jadi teman-teman Jadi sekarang kita tinggal nikmatin aja Selagi anget ini lebih enak ya Dan apalagi kalau kalian nikmatinnya itu Ditambah pakai saus ataupun uh, sambal yang lebih pedas itu lebih mantep banget Nah buat kalian yang penasaran dengan resep-resepku yang lainnya juga Kalian boleh langsung aja kunjungi youtube channelku di Nur Fitri Wandari Dan jangan lupa juga untuk subscribe channelnya dan aktifkan loncengnya Biar kalian dapat notifikasi dari youtube channelku